Fi wedi dysgu nifer o sgiliau trwy'r holl gyfleoedd mae'r coleg wedi roi mi, fel creu blog, hefyd cael cyfle I bod ar y radio a wneud cyfweliad ar BBC Radio Cymru. Cymryd dros yr Instagram a wneud Instagram takeover i'r coleg. Hefyd wrth gwrs fi wedi cael cyfle I gymdeithasu tu allan i'r ysgol trwy'r Gymraeg gyda'r Llysgenhadon eraill. Felly cyrraedd pobl newydd a cymdeithasu drwy'r iaith Cymraeg mewn digwyddiadau. Felly cymryd rhan mewn Insta takeover. Dwi wedi sgwennu blog a dwi wedi gwneud y fideo yn hyrwyddo o Gymraeg a fam ei astudio. I gweithio ar stondin coleg yn yr Eisteddfod yr Urdd, achos mae fe jyst yn rhoi cyfle I chi gwrdd â lliw o bobl. Oedd o wir yn brofiad anhygoel, nes I gael cwrdd â pobl newydd, nes I gael profiadau a dysgu sgiliau newydd. Nes I hefyd rili mwynhau trafod gyda cyd-disgyblion a dweud wrthyn nhw y pethau oedd ar gael iddyn nhw gan y coleg Cymraeg. Rwy wedi cael cyfle I datblygu sgiliau megis creu blogiau, podlediadau a Insta takeovers. Wedi rhoi siawns I mi gweld rhannau gwahanol o'r gymdeithas Gymraeg. Dwi wedi gorfod siarad o flaen criw o bobl o'n hen ysgol. Dwi wedi mwynhau bod yn Llysgenhadon eleni oherwydd dwi wedi cael cyfle I gynyddu fy hyder, I ddatblygu sgiliau newydd ac I fynegu fy hun drwy sgwennu blogiau a chreu fideos fel hyn. Gweithio tu ôl I stondin ar Coleg Cymraeg. Fi wedi cael cymaint o hwyl yn bod yn Llysgenhad a'n sicr dos ych chi wneud yr un peth, felly ewch amdani a cheisiwch chi fod yn Llysgenhad Ysgol ar gyfer y Coleg Cymraeg blwyddyn nesaf.